おはようございます。礼拝を始める前にお願いがございます。携帯電話、スマートフォンをお持ちの方は電源をお切りになられるか、マナーモードの方の設定をしていただき、アラーム音、シャッター音など音が鳴らない設定にしていただきますようよろしくお願いいたします。また貴重品は各自自己管理の上よろしくお願いいたします。それでは2017年6月18日市の十字架クリスチャンセンター東京アントキ教会主日第二礼拝を始めていきたいと思います。それではお祈りいたします。愛する天のお父様、皆をあがめます。お一人お一人をこの第二礼拝に集めてくださり、共にこの場で礼拝できる恵みをありがとうございます。さらに私たちが礼と誠をもってあなたを礼拝し褒めたたえることができますよう助け導いてください。またお一人お一人にあなたの恵み祝福をお与えください。お願いいたします。はじめにあたり感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでは初めに賛美を持って主を褒めたたいてまいりましょう。それでは私の慣れる方は共に立ち上がって主を賛美していきたいというふうに思います。この戦いは神の戦いだから、恐れず進もう。主が共におられる。主を礼拝し褒めたたえよう。喜びと賛美の声を上げよう。 Praise the Lord。 主の恵みはとこしえまで。 Praise the Lord。 主の恵みはとこしえまで。この戦いは神の戦いだから、約束のリバイバル、遅れることはない。主を礼拝し褒めたたえよう。喜びと賛美の声を上げよう。 Praise the Lord。 主の恵みはとこしえまで。 Praise the Lord。 主の恵みはとこしえまで。 Praise the Lord。 Praise the Lord。 主の恵みはとこしえまで。 Praise the Lord。主の恵みはとこし。主に感謝の拍手を捧げてまいりましょう。今
天から響き渡って癒しと奇跡の御業が表される神への愛を貫いて捧げられた命が新た火の国の次地に分かれて救いの実が豊かに実るリバイバル許されている一つ一つの事柄においては深い意味があり、すべてのことが益となり、主の最善が表されていくと主は仰せられます。あふれるばかりに主を褒めたたえ賛美をなしていきなさい。主はあなた方と共におられ、あなた方を守り、あなた方を助け、最善の計画の道へと導いていかれると主は仰せられます。今まで通らなかった道、また今まで聞きもしなかったような働きを、私はこの地さらに開いていこうと主はされます。さらに私に聞き従い、私の力により頼み、この働きを全うしていきなさいと主はされます。語られている約束の言葉がそこにあるならば、このすべての備えはすでに満たされていると主はされます。恐れてこの一歩を引くことなく、その一歩を踏み出していきなさいとおっしゃされます。そこに恵みが満ちあふれ、またそこを踏み込むことを通して開かれる圧倒的な勝利を私は表していくとおっしゃされます。それではもう一度、もう一曲賛美を下げてまいりたいと思います。約束があるなら受けたと信じよう。その通りになるから、私は癒されました、私は許されました、私は祝福受けました。皆をたたえ、もう一度主に感謝の拍手を告げてまいりましょう。天皇様、この第二礼拝の賛美の時をありがとうございます。予言の言葉を感謝いたします。さらに続きます、この礼拝を豊かに導いてください。イエスキリストの御名によってお願いいたします。アメン。どうぞお座りください。それではしばらくの間、お祈りの時を持ってまいりたいと思います。共に主の前に静まって、主との
交わりの時、お祈りの時を持ってまいりましょう。お祈りをそこまでにしていただきまして、再び賛美をしてまいりましょう。あなたが語られたなら、主の約束があるなら、受けたと信じる、その通りになるから、私は癒されました、私は許されました、私は祝福受けました、皆を称えます。それでは主の祈りを共に祈っていきたいと思います。初めての方はモニターの方をご覧ください。主の祈り。天にまします、我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国をきたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなせたまえ、我らの日曜の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく、我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく何時のものなればなり、アーメン。それではパウロ秋元牧師に導いていただきまして、聖餐式を行いたいと思います。聖餐式を行います。聖餐式とはイエスの死を告げさせるものであります。この教会ではどこの教会の方でもイエス様を信じ洗礼を受けられた方、また洗礼を望んでおられる方々にはこの式に加えることをお勧めしております。またインターネットでこの礼拝に参加されておられる方々の中でイエス様を信じて洗礼を受けられた方、望んでおられる方はぜひこの式に加えてください。またインターネットの方々はご自分でパンとブドウ酒、ブドウジュースを用意して参加してください。お祈りします。天の様、このパンとブドウ酒、ブドウジュースを豊かに祝福し、またインターネットの方々のパンとブドウ酒、ブドウジュースを豊かに祝福してください。また一人一人のうちにオンカートン地の恵みを表してください。イエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。それでは共にお祈りしたいと思います。もし心の中に罪がありましたら、それを神様に告白しておいてください。今夜の祈りをイエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。
イエスはパンを取り、祝福して後これを先彼に与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。キリストの体をいただきましょう。ありがとうございます。イエスは彼に言われた。これは私の契約の血です。多くの人のために流されるものです。キリストの血をいただきましょう。それではお願いします。天皇様、この聖餐の恵みをありがとうございます。イエス様、お名前によってお祈りいたします。アメン。それでは感謝の献金の時を持って参りたいと思います。神の国と神の義を共に賛美しつつ、献金の時を持って参りましょう。神の国と神の義をまず求めなさい。そうすれば皆与えられる。ハレルハレルヤ。Seek ye first the kingdom of God and he is righteousness and all these things shall be added to you. Hallelujah, Hallelujah. それでは献金の感謝のお祈りを司会者の方でさせていただきます。愛する天のお父様、この献金を感謝いたします。今あなたから与えられましたものの一部をあなたの御前にお捧げいたします。どうぞこれらを清め、御国の働きのために用いてください。また捧げられましたお一人お一人のうちに豊かに祝福をお与えください。お願いします。感謝してイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。それでは本日のメッセージのための聖書箇所をお開きしたいと思います。本日のメッセージ箇所は
マルコの福音書6章37節になります。新改訳聖書第3版のお持ちの方は77ページになります。それではお読みいたします。すると彼らに答えて言われた。あなた方であの人たちに何か食べるものをあげなさい。そこで弟子たちは言った。私たちが出かけて行って200デナリもののパンを買ってあの人たちに食べさせるようにということでしょうか。本日はこの箇所を通して証し、特別賛美、またしばらく賛美の後にパウロ秋元牧師にメッセージを取り継いでいただきます。おはようございます。今日はですね、ザンビアからジャスパー牧師と、バーバラ姉妹が来てくださっています。ジャスパー牧師はですね、青木さんの旦那さんで、個人の働きとかあと牧会とかいろいろ活躍されてるんですね。ストリートチルドレンに食べ物を与えるとかいろんな働きをしています。今日はジャスパー牧師に証しをしていただいて、バーバラさんゴスペルシンガーなんですね。で賛美をしていただきたいとこういうふうに思います。拍手を持ってもらいたいと。Greetings once again. 再び、こんにちは。Pastor Jasper Mutale. Jasper Mutale 牧師です。From Zambia. ザンビアから来ました。So continue with where we ended from morning. 先ほどお話しした続きのことをですね、証ししたいと思います。I'll start with the scripture. まず御言葉を開きたいと思いますが。From Numbers.Chapter 23, verse 19. この、民数記の Chapter 23, verse 19. 23章の19節からです。The Bible says, 聖書は、God is not a man, that God is not a man, God is not a man that he should lie, neither like a son of man that he should change his mind.神様は人ではないので、心を変えることはないとおっしゃっておられます。Whatever he says, 嘘をつくことはないと言ってます。He does it. 彼は言われたことを成就される。And Isaiah chapter 59. Isaiah chapter 59. イザヤの55章には、When we read from verse 2 also, the Bible says, God's hand is not short.God's hands is not short, nor his ear deaf that he cannot save. That the hand of God is not short. 神様の御手は短くないということを言っておられます。Nor his ear deaf. また彼は耳が聞こえないこともないと言っておられます。So these are a few things we've been encouraging the people as we've been sharing the discipleship. それでこの弟子訓練の中で、証しをしていく中でですね、これらの言葉というのは非常に私たちにとって励ましとなります。Been standing on the promises of God to assure each and every person we've been discipling. そして神様のこの弟子として働く中で、神様の言葉に立ってですね、この働くことができます。To tell them that when we stand on God's promises, He fulfills.神様の御言葉が成就していくということに立ってですね、働きを始めていくことができます。Whatever God has said in His word, He makes it to happen. 神様が語られたことは必ず神様が成就していかれます。I've been encouraging the people never to doubt God's word. ですから私たちは神様の言葉をですね、疑わないようにということをですね、みんなにこう話すことができます。Because most of the times there's been
doubt in most people to ask if really God can keep the promises. 多くの方々はこの神様の言葉を本当に信頼できるんだろうかということを、言われますけれども。So I've been encouraging during all this discipleship teaching to all the people we are reaching out to. そして弟子訓練で皆のところにこう、届いている方々に私たちはこの御言葉を持ってですね励ますことができます。There is a story of a guy called Prince. Prince, yeah. プリンスという名前の人のことをお話したいというふうに思います。When we had a session on discipleship, when we had the teaching on discipleship, 私たちがこの弟子の訓練の教えをしている中において、It was very much touched where I said, I really need more of God's word. そして彼はですね、もっと神様の言葉を知りたいということを言われました。We started teaching him about the principles in discipleship. で、この弟子訓練のこの原則をですね、彼らと分かち合っていました。And told him, like, you know, when you're on the streets, it's more like, you know, you're in the kingdom of, like, darkness. There's no light there. そこはですね、この暗闇の世界で全く光がないような状況のところであります。But God wants to take you into the kingdom of light. しかし私たちは彼らを、光の王国のもとへ連れていくことができます。So I was asking, what's the difference between the kingdom of light and the kingdom of darkness? 光の王国と暗闇の王国とどこが違うんでしょうか? So we reminded him of what John chapter 15 tells us from verse 1 coming down.ヨハネの福音書の15章の一節からのところの言葉をですね思い起こさせて、彼らに思い起こさせています。Jesus gave an example of a tree. イエス様はブドウの木の例えをなさいました。He said, "Abide in me." 私のうちにとどまりなさいと。And I in you.そうすると私もあなた方のうちにとどまります。And it starts to say by it starts the conversation by saying.My father, I'm the true vine, and my father is the garden, and you are the branches. イエス様は私たちに、私の父は誠の農夫であって、あなた方はその枝であるということを言われました。So he told Prince that you cannot make it on your own without being in Jesus. ですから、Without being in Jesus, without being rooted. イエス様の中にいなければ、私たち自身では実を結ぶことができません。So he continued the conversation with him. そしてイエス様はそこで会話を続けていかれます。And we mentioned, like in the kingdom of light, there is unconditional love. 光の王国というのは無条件の愛の王国です。While in the kingdom of darkness, there is the opposite of love, which is hatred. そして暗闇の王国というのはその愛と全く逆のこの憎しみの王国です。And we kept reminding him that in the kingdom of darkness is unforgiveness. イエス様のイエス様はですね、そこで、暗闇の王国ではですね、unforgiveness. その許しがないですね、許さない心、これがあるということを言っておられます。And in the kingdom of light there is forgiveness. そして、光の王国では許しがあります。And again, we continued by saying, like in the kingdom of darkness is lies, while in the kingdom of light is telling the truth, as the Bible says, "You shall know the truth, and the truth will set you free." ですから、暗闇の王国にはこの、kingdom of darkness is 嘘があってですね。そして光の王国は真理があり、私の真理はあなた方を自由にすると。いうふうに語っています。So through this conversation, he started asking so many questions. そしてこの会話からですね、私たちは、多くの質問をですね、その後することができます。And he said, I need to really know more about God. He said, I want to know more about God. で、神様についてもっと多くのことを知りたいというふうに。彼は言いました。And later on he said, now
If things are hard, does it mean that God allows those things to happen to people? 状況が難しい時に神様がそのことをなしておられると私たちは考えるんでしょうか。So we also started telling him that sometimes God is going to test your faith. He's going to try you. 時には神様は私たちを試される皆さんを、あなたを試されることがあると言っています。Like he did to Abraham, he took Abraham and told him, "Bring your only son to me." で例えば神様はアブラムを試されてその息子のイサクを連れてくるようにと言われました。And Abraham obeyed and took Isaac. Abraham はそれに従ってイサクを連れてきました。And God saw that Abraham was faithful. そして神様はアブラムが忠実であるということを見られたんです。So we continued the same conversation with Prince. そして私はこのプリンスとこの会話を続けていました。And after about 2-3 months.2ヶ月か3ヶ月経った頃に、He started writing songs, rap music, but through what it's been raining. で彼はラップミュージックの歌を書き始めたんですね。And it's just been like I need to know more about what God teaches on testing of my faith, and is writing songs in line with that. でそれは神様が私たちを試されるそのことについて私はもっと知りたいという内容の歌でした。So some of us may be like Prince may have many questions. 多くの皆さんの中でもですね、このプリンスと同じように多くのことを知りたいと思っている方がおられるかもしれません。We may have doubt sometimes.時には疑いがあるかもしれません。But I can encourage you. しかし私は皆さんを励ますことができます。But you don't have to give up. 決して諦めないように。Trials will come to make you strong in the Lord. 試練は来ますが、それは皆さんを主にあって強くするためであります。And God does test his children. 神様はご自身の子供を試されるんですね。But the key is we have toAbide to be in Jesus. しかし鍵はイエスのうちにとどまるというところにあります。To meditate upon His word. To meditate upon the word or to study the Bible every time. その時常にですね、この聖書を読んでですね、聖書を学ぶということが重要です。In 2 Timothy, the Bible says, study in order to show yourself approved unto God.Study in order to show yourself approved unto God. 神様の前に、アプルーブとですね、神様の前に、認められるものとして、立つことができます。As a workman who doesn't need to be ashamed of the gospel but rightly dividing the truth. この福音を恥じることはありません。私たちは正しく神の言葉をこの語ることが必要です。So the answer Prince found came from the word of God. Prince? Yeah, Prince. The answer Prince found came from the Bible. それでこのプリンスが見つけた答えというのは聖書から来ました。And very soon we may send maybe two or one of the song is been writing, but it came from a background where.He was asking and searching to find who God was. で、それは詩編の中から来たわけです。He's written this song about never giving up. そしてこの歌を書いてですね、決して諦めないようにという内容の歌を書きました。Yeah, so may God bless you all. 皆さん、神様が皆さんを祝福されますように。And remember, like Prince, never to give up.プリンスのように決して諦めないでください。On God. 神様に期待しつつ。He always provides. 神様はいつも必要を満たしてくださいます。He always answers. 神様はいつも答えを与えてくださいます。Shall we pray? お祈りしましょう。Dear Heavenly Father, we thank you. 天のお父様、感謝いたします。And we honor you. We honor you, Father.神様、あなたの皆をあがめます。
We pray that God every time. 神様、私たちがあなたのもとに行くときに常に。When we go through situations we don't understand. 私たちが理解できない状況を通っている中においても。Remind us, O Lord, to stand on your word. あなたの言葉に立つことを思い起こさせてください。Remind us, O Lord, even to proclaim your word. あなたの言葉をこの宣言することを教えてください。Remind us, O Lord, like David, to stand against any giants that may stand in our ways. 私たちの道に立ちはだかるこのあらゆる巨人に出会うときにおいても。Father, your word says it's not by might nor by power, but by my spirit. 神様は私の言葉によって、また私の霊によってとおっしゃいました。Father, may you send your spirit to help us when we are helpless. 聖霊様を送ってくださって私たちを助けてください。In the name of Jesus Christ of Nazareth. イエス様の皆によって。Any doubts, O Lord, may you remove in our mindsets. 私たちの心の中からこの疑いを取り去ってください。Any thoughts of fear, may you remove them in our mindsets.私たちの心からこの恐れの考えを取り去ってください。Any thoughts, O Lord, of worry, may you remove them in our mindsets. そしてあなたの肯定的なあなたの言葉の中にとどまることができるように。And fill us with your spirit. あなたの聖霊によって満たしてください。That we may have perseverance. そして私たちが忍耐を持てるように。That we may persevere in any situation. どんな状況においても忍耐することができるように。And be bold to declare. そして、この、勇気を持って宣言することができるように助けてください。That we can do all things through Christ who strengthens us. 私を強めてくださるキリストにあって何でもすることができると。And if God be for us, who can be against us?And if God be for us, who can be against us? もし神が私たちの味方であるならば、誰が私たちに敵対できるでしょうか。We thank you, Father. 父なる神様、感謝いたします。Receive the glory. 栄光を受けください。Receive the adoration. 私たちの賛美を受けください。We love you, Lord Jesus. イエス様、あなたを愛します。We thank you. 感謝します。In Jesus' name. イエス様の皆によってお祈りします。Amen. アメン。ありがとうございました。